Díobh cairde, fáilte romh go féile iarthar bhil líne. Seo ceachta sé. Ceachta sé. Sé. We'll look at how you ask, do you have? Okay? So, an bhfuil Gaelic agat, literally, do you have Irish? Can you speak Irish? An bhfuil Gaelic agat, tá. Rudbag Gaeilge. An bhfuil Gaelic agat, tá. Cúpla Focal, a few words. An bhfuil Gaelic agat, tá. Tá mé a Foghlaim na Gaeilge. A Foghlaim, learning. Tá mé a Foghlaim na Gaeilge. An bhfuil Frankish agat? Níl. Well, Cúpla Focal. Je suis très bien aujourd'hui. Je parle Rudbag Frankische. An bhfuil Frankish agat? Níl. Cúpla Focal. An bhfuil Idalish agat? Yo no parlo italiano. An bhfuil Idalish agat? Níl. An bhfuil Béarla agat? Béarla. Okay? English, Béarla. Tá. Tá Béarla my hangi agam. I'm a fluent English speaker. Tá Gaelic a hangi aige. He's a fluent Irish speaker. Okay? And will something agat, do you have something as well, can be used with a skill. For example, and will snow agat. Tá, yeah. I swim like a brick myself, but anyway. And will snow agat. Tá. Or, níl bang snáwa agam. Bang snáwa, not a stroke. Níl bang snáwa agam. So, sin bang tossi, bang drumma, bang brolly. So, am will snáw agat. Oh, tá. Bang brolly, bang tossi, ach níl bang drumma agam. Níl. But tá snáw agam. I can swim. Am will choman agat. Tá. Níl mé einta mai. I'm not a very good driver. Níl mé einta mai a mon chomanna. Níl mé einta mai a mon chomanna. I'm not a brilliant driver. Tá chomant why hugam. I'm a great driver. Am will ceol agat. Am will ceol agat. Níl. Am will ceol béil agat. Will ceol béil agat. Am will ceol béil agat. Oh, tá or níl. So are you a good singer? Am will ceol béil agat. Ceol béil. So ceol, music of the mouth. Ceol béil. An will erigit agat. Erigit. Níl. Tá mé bocht. Níl erigrum, níl bé agam. Tá mé bocht. Poor. Will erigit agat? Have you money? Will erigit agat? Oh, tá. Tá mé sever. Barney Eastwood. Sever. Ain't that sever? Didn't you idea why here? The Barney Moore on it now. Tá. Okay. So sin é cairde, sin ceacht sé. Ní hé. Anyway, sin ceacht hard. That's the lesson over. Slán.